Bakunzi ba Kanani TV numunezero mwinshi cyane gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Twari tumaze iminsi tutari kumwe namwe ariko ndanezerewe kugaruka kuganira n'abakunzi ba Kanani TV. Rero imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana datarugira byose uri mu ijuru. Mana nziza, Mana yera, muvyeyi mwiza dukunda kandi utwitwararika, nejerejwe no kuza imbere yawe kuri uyu munsi mushashu turemeye kugira ngo tunezerererwemo. Mwami Imana nzanye amashimwe yuzuye umutima wanje, nje mvuga ngo uri gitangaza Mana n'ibyo dukorera biratangaje. Nje mvuga ngo Mwami Imana we nta utokura umuntu kandi nta kikunanira nta nikigusoba. Oh haleluya haleluya. Mbega urukundo rw'Imana, mbega imbabazi zawe zogereranywa niki. Umuririmbyi niwe yavuze ngo urukundo rw'Imana ntiruserangurika rusumba ukwezi rugasumba n'izuba kandi ni kuzimu rugerayo. Urukundo rwawe rwasanze Lazaro amaze iminsi ine mu mva ruramuzura. Urukundo rwawe rwasanze wa mwana we naye ntiyapfuye nyina ariko ararira. Oh haleluya, uramuzura nyina arahimbagwa. Mwami wanje Mana yanje, urukundo rwawe rukora ibitangaza buri munsi. Wasanze na wa muntu ari mumva atagira umugozi wo kumuboha, ariko urukundo rwawe ruramubohora bamuzima. Myuka yari yaramuteye uyirungika mu ngurube zitwagwa n'uruzi. Rero Mana y'amahoro, natwe nk'abantu ukunda ntitwereka kugushimira kandi twizeye mukunzi mwiza nivyo tubona bisa n'imisozi imbere yacu ntabwo badukwiye kugira kuko ukwegamiye nta na rimwe atemba. Mana ndagukunda, Mana ndagukunda, uri gitangaza. Oh umutima wanje urakuririmbira, umutima wanje uragutazira, ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose. Mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Nzoyivuga ineza yawe Mwami, aho nzoba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzoyivuga. Nzovuga iyo neza, nzovuga iyo neza, nzovuga iyo neza nkiriho. Nzovuga ineza y'Imana, nzovuga urukundo rw'Imana, nzovuga imbaraga z'Imana, nzovuga ugutabara kw'Imana, nzovuga urukundo rw'Imana, nzogwamamaza mu mahanga yose. Haleluya. Rero umuntu w'Imana, wewe ucitse intege, we wihevye, we wihebuye, ndakuzaniye ijambo ry'ihumure. Haleluya haleluya. Dufise Imana izura n'ivyapfuye. Haleluya. Dufise Imana idukunda, dufise Imana itananirwa, dufise Imana ihindura amateka, dufise Imana ihindura amazina. Haleluya haleluya. Turayifise, we gusa uyizere, uyunamure kwa maso, uyifate, uyigumye. Haleluya. Ntuyirekure. Haleluya. Kuko Satani abatuzanira ibipfundi imbere yacu kugira ngo tuyirekure, kandi uyirekuye ukayitera umugongo yo nta na rimwe gusanga iyo waroye. Haleluya. Gushika we uhindukiye ukagaruka ugasubira mu kibanza igushakamo. Rero reka dusome ijambo ry'Imana muri Ezekiel igice cya 37. Turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku w'icumi. Haleluya. Haravuga ngo ukuboko kuhoraho kwanjeko ansohokana ndi mu mpwemu uhora, ndi muri mpwemu y'uhoraho, anshira hagati mu kiyaya cuzuye amagufa, ancisha ijya nino yayo, maze mbona ari menshi cyane muri ico kiyaya kandi yari yumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbega aya magufa yoshobora kuba mazima? Ndishura nti, Mwami uhoraho ni wewe ubimenye. Arongera arambarira ati, vugira kuri aya magufa uyabarire uti, yemwe mwa magufa yumye, nimwumve ijambo ry'uhoraho. Uku niko Umwami uhoraho abarira aya magufa. Ehe, ngira nshira impwemu muri mwebwe, nuko muraba bazima, kandi ngira ndabashireko imitsi, ndabazane kw'inyama, ndabarenze ku rukoba, ndabashiremwo impwemu, nuko muraba bazima kandi muramenya yuko jewe nduhoraho. Nuko nca ndavuga nkuko mbariwe, maze nkiriko ndavuga
haba umuturagaro mbona isi itigita amagufa arafatana igufa na rigenzi ryaryo ngizenya mbona ari kwimitsi maze inyama ziyazako urukoba ruzirengako ariko nta mpemu zari bwajemo maze arambarira ati vugira ku muyaga vuga mwana w'umuntu ubarire umuyaga uti uku ni ku mwami uhora havuze ngwino muve mu biyaga ku miyaga ine mwampemumwe muhumekere kuri aba bishwe babe bazima nuko ndavuga nk'uko ambariye impwemu zirinjiramwo baba bazima baravyuka barahagarara ari ingabo nyinshi cane. Amen, amen. Iri ni jambo muntu w'Imana, Imana ikuzaniye. Haleluya. Iri ni jambo ry'ubuhanuzi Imana ikuzaniye muri iki gitondo. Haleluya. Ngo ivyawe, haleluya, ivyawe vyapfuye, ivyawe atawuzima buriho. Ijambo ry'Imana rivuze ngo bivugireko. Haleluya. Vugira ko ijambo ry'ubuzima, aturi ijambo ry'ubuzima. Haleluya. Birazuka. Kuko akanwa kacu kararema ko ngo twe turutumana duto. Haleluya. Kandi Imana impwemu y'Imana iri muri twebwe nk'abayizeye. Rero vugira ku byawe byapfuye birazuka. Haleluya. Iri jambo ryariko ribwirwa abana ba Isirayeli. Haleluya. Murazi yuko bari barasanzariye mu bihugu byose byo mu isi, mu bihugu byinshi byo mu isi. Hanyuma igihugu cyari cyarafuditse. Igihugu nticyari kikibaho. Isirayeli yari yafuswe kuri karte y'isi. Haleluya. Ariko Imana ibwira Ezekiel umuhanuzi wayo, umuvugishwa w'Imana ati mbega ngwimujana ngo mu kiyaya cy'amagufa yumye. Ngo aramubwira ati mbega aya magufa ubona yo subira kuba mazima. Ezekiel aravuga ati sindi buvuge kuko jewe sinomenya ko aya magufa yosubira kuba mazima atari ku muntu umwe yobishobora kandi afise ububasha bwo guhindura ibyapfuye akabihindura bizima. Ni wewe ubizi, ni wewe uzi igikwiriye n'ikibereye. Haleluya. Aramubwira ati genda uyavugireko. Haleluya. Habikanguro mu bana ba Isirayeli, habikanguro bagenda bazunguruka isi bagenda babwirana ati dutaye dusubire mu gihugu cyacu. Haba gusubira gukanguka kubera iki? Kubera mpemu uhoraho ari we yabakanguye. Haleluya. Ngo bavugira kuri ayo magufa ngo ni gupfa rihura n'irindi, igufa rihura n'irindi rifatana. Ngo babona imitsi iri kurinjira. Urumva ni ukuvuga yuko inkuru yarakwiye harageze ko dusubira mu gihugu cyacu. Ni ukuvuga imitsi, ni ukuvuga ko abantu bose bavyumva kumwe. Haleluya. Bavyumva kumwe. Ngo hama babona bagiye kwinyama. Haleluya. Ngo babona imitsi iragiye, inyama ziragiye ko, hanyuma ngo barahagarara. Ishyaka rigwira muri bo. Rero umuntu w'Imana nagira ndakubwira ikintu kimwe. Nta kintu na kimwe kibaho munsi y'izuba kinanira Imana. Nta na kimwe kiriho kinanira Imana. Imana itaravuga, kuko ijambo rya nyuma rifiswe nayo, itaravuga haracyariho ibyizigiro ko ibyo bintu byawe byapfuye byosubira kuba bizima. Haleluya. Igihugu cya Isirayeli kirasubira kirahaguruka kirabaho umunsi n'ihanga rikomeye kubw'ijambo ry'uhoraho. Haleluya. Barahura, bari mu Burusiya, bari mu Burayi, abari muri Amerika, bari he, barahura bose barashobaduka indege ziseha abantu. Haleluya. Uko yahinduye amateka ya Isirayeli kazura ihanga ryari ryarafuditse ritakibaho ku isi rigasubira kubihanga. Niyo Mana nyene wizeye wewe nanje. Haleluya. Niyo Mana wewe nanje twizeye ishoboye kutuzurira ibyacu byapfuye. Uyu munsi ushobora kubugwaye n'abaganga barakubwiye ko bidashoboka. Vugira kuri bara. Haleluya. Nushaka kuba ufise ibyakugoye mu rugo rwawe, mu bana bawe, umugabo wawe, umugore wawe, ukabona uti ntibigishoboka karabaye. Nagira nkubwire ngo ntucike intege. Komeza wihanga watura ijambo ry'ubuzima. Haleluya.
komeza watura ijambo ry'ubuzima. Zekeri nta kindi yavuze. Imana yamubwiye atatura, vugira kuri aya magufa. Arasubira azuka, bisigura ngo ijambo riva mu kanwa k'umugororotsi rigira agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Haleluya. Rigira agaciro gakomeye. Rero umuntu w'Imana ntucike intege. Haleluya. Ntiwihebe. Nkunda kuvuga iryo jambo kuko hariho abantu benshi bahura n'intambara bagaheba, bagaheberana. Nukuri icyo kintu ni ikintu kibi kandi uri umugambi wa Satani, si umugambi w'Imana. Kirazira guheba. Kirazira guheba. Iyo uhebye uba wihemukiye, ugahemukira n'uwo wari kugiye gutabara. Ariko arahiriwe umuntu yihangana, arahiriwe umuntu aguma atitiriza, arahiriwe umuntu aguma imbere y'Imana akavuga ngo sinzova imbere yawe utampinduriye amateka. Haleluya. Haleluya. Ngira muri ko muraraba abantu benshi bo muri Bibiliya bashyitse ku bintu bikomeye kandi batishijwe mu bikomeye biteye ubwoba n'abihanganye. Baguma imbere y'Imana. Baguma imbere y'Imana bararindira. Kubera ikiwe ucika intege, kubera ikiwe uheba, kubera uvuga uti ntibigikunda. Umva, ayo n'amajwi y'umugwanizi. Ndasenga Imana Data rugira byose ngo ayo majwi aguca intege, ayo majwi yabwihebe ndayacecekesha mu izina rya Kristo Yesu. Ndavuze ngo ijwi ry'ubutabazi bw'Imana aba ari ryo ryumvikana mu mitima y'abana b'Imana. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ni Imana idahinduka. Uko yakoreye abakera niko idukorera natwe uyu munsi. Haleluya. Uko yari rejo ngo ni kuri n'uyu munsi kandi niko izohora. Haleluya. Imana ntiva mu isezerano kiretse ari wewe nanjye tuvuyemo, ariko ugumye mu isezerano ry'uhoraho. Isaha y'Imana igeze irakora. Haleluya. Haleluya. Isaha y'Imana igeze mu kadomo irakora. Kuko ntawe itira imbaraga. Oya. Nta nikizibira. Isaha yayigeze irakora. Isaha igeze yuko ubwoko bw'Imana usubira mu gihugu cyabo. Barasubiyeyo. Barasubiyeyo. Kandi basubiye kuko hariho abishuje isezerano, baribuka ati igihe kirageze. Daniyeli yarabyibutse. Avuga ati imyaka irageze. Aje imbere y'Imana. Haleluya. Imana iravuga ngo harageze n'ivyo. Imana iratabara. Rero bantu b'Imana ntimucike intege. Ibiduca intege birahari ariko ntitubyemerere. Ntitubyemerere kuko wemereye umwasi wa wihemukiye kandi usuzuguye n'Imana. Haleluya. Haleluya. Iyakubwiye, iyambwiye niyo kwizerwa. Haleluya. Kandi nta kinanira. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana idahemuka kandi idahemukira abayo. Uri Imana itaba mu isezerano ryayo kuko ibyo wavuze uri inyuma yabyo kugira ngo bishitse. Rero umuvyeyi mwiza ndasengera abana b'Imana bari bihebye, bari bacitse intege, gukomera no kwihangana kuko igihe cyawe kigeze urakora. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye ko byumvise. Amen. Amen. Mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza.